Udang telur. Telur kita rilis ya. Atau dapat ganti apapun. Biasanya babon kalau nak melawan. Oh, lumayan. Tanggung. Strike perdana. Mantap. Tuh, ganti yang rilis tadi. Strike bro. Kecil bro. Aduh, lepas bro. Kacau. Jadi pecah telur bro. Makan diam, dia makan tidur. Strike bro. Pinggir mainnya bro, udangnya. Ini dia bro, lumayan bro, sedang sama kayak kenyang tadi. Main bro, pecah telur kita bro. Aduh, tap. Kita coba angkat. Bismillah. Kosong. Terlalu cepat. Baru nyoba ditarik. Bayinya bro. Bayinya jadilah ini bro, strike nggak terekam bro. Baru ini Bukan pasang. lumayan bro. Ya. Ini. Bro, baru pindah strike. Gustonya. Kuning warnanya. Keho, namanya keho kalau di sini nih. Matikan lah. Udang telur mas bro, kita rilis mas bro. Yan nah, nak mancing lagi doh. Pertama Indonesia
Strike dia bro, Pak Eko strike bro. Patah joran. Tengok barangnya. Lumayan bro, babon tanggung 2 ekor ya. Wah. Nah, masa nih. Nih Bang Sony Berarti selesai kerja tuh. masih pandai narik udang. Masih pandai dari udang dah. Nah, Capit kuning tuh. ini joran udah ganti semua, udah kecil semua joran, ada yang besar lagi doh. Bau nggak main lagi doh. Nah. Tengok. Tengok lu. Ah. Oh, tuh dia dong. Lumayan, Lumayan. tapi masih besar yang pertama. Stop. Lupa kaki. Aku nak bikin mancing dah ya. Udang-udang aja dapat tadi ya. Lumayan lah. Belum babon, calon babon. Kostrek lagi Mas Bro. Wis, tengok barangnya. Apa dia? Lumayan, lumayan. Gal. Ya sudah ngalah.